Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil aach'ool ut nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel ut chiru li kutan a'in yooko chi wulak sa' li hoonal re na'leb'ak ut jultikank chirix li xqatzol chiru li xamaan a'in. Eb' li rahilal. Li qaversículo naqataw sa' li hu Éxodo capítulo 9 versículo 35. Kikawuuk xch'ool laj Parahón ut ink'a' kixkanab'eb' chi elk laj Israel, kama' yeeb'il chaq xb'aan li Qaawa' chi xtz'uumal re laj Moisés. Li Qaawa' Yos kixkanab' naq eb' li xtenamit ke'ril li rahilal, ke'ril li xmaa'usilaleb' eb' laj Ejiipt rik'ineb', xb'aan naq ink'a' raj naraj naq a'aneb' ajwi' te'b'alaq'iiq sa' xk'ab'a'eb' li junjunq reheb' li xyoseb' ut te'xkanab' xpaab'ankil li Nimajwal Yos. Li Qaawa' kixk'utb'esi rik'in li junjunq reheb' li xb'aanuhom chiru laj Parahón naq ink'a' nawulak chiru eb' li jalanil yos. Qajultikaq naq eb' li jalanil yos a'in annumeb'. Jun chik reheb' li k'aru kiraj li Qaawa' Yos rik'in chixjunileb' li xninqaleb' eetalil li kixtaqla sa' xb'een Ejiipt, a'an risinkileb' li xtenamit rub'el li tawasiik li yookeb' chi xk'ulb'al sa' xk'ab'a'eb' laj Ejiipt. Ak xqab'i chaq naq li Qaawa' Yos tixkawub'resi li xch'ool laj Parahón re naq ink'a' tixkanab'eb' chi xik eb' laj Israel. Xqatzol ajwi' naq maawa' a' li Qaawa' kib'aanunk re kixkawub'resi ta raj li xch'ool laj Parahón. Li k'aru kik'ulmank arin a'an naq li Qaawa' Yos kixkanab' naq laj Parahón tixb'aanu li b'arwan narataw li xch'ool. Us ta kixk'utb'esi chiru rik'ineb' li xninqaleb' b'aanuhom a'in naq nim tz'aqal li xwankilal sa' xb'een chixjunil. Ab'anan laj Parahón maak'a' kiraj wi' chi moko kixk'ul li xtaql li Qaawa' Yos ut kixtz'eqtaana li saqenk li kitaqlaak rik'in. Jo'k'ihal li kixb'aanu li Qaawa' Yos xb'eenwa rik'ineb' eb' li b'eleeb' re li rahilal li xqil chaq chiru li xamaan a'in, laj Parahón ink'a' kiraj xkanab'ankileb' eb' li xtenamit li Qaawa' chi elk aran. Li saq'e cho'q reheb' laj Ejiipt a'an chaq jun li yos ut neke'xloq'oni ru neke'xnima ru. Ab'anan, naq ke'tawe'k sa' li aak'ab', chi moko li xyoseb' chi moko ani ta raj kiruuk chi tenq'ankeb' re, ke'kanab'aak sa' q'oqyink chiru oxib' kutan xb'aan li Qaawa' Yos. Aran kixk'utb'esi li Qaawa' chiruheb' chixjunileb' li tenamit naq a'an maawa'eb' yos, naq wank jun li Yos li nataqlank sa' xb'een chixjunil li k'aru wank. Ab'an us ta ke'k'ehe'k chi rilb'al ut chi xk'ulb'al a'in, li Qaawa' naxk'ut li xtiikilal li xch'ool chirix laj maak, naq moko narataw ta raj li qasachb'al jo' aj maak. Naxk'e b'an qahoonal toj reetal naq naril naq ut maak'a' chik naqaj rik'in, ab'an a'an nokooxkanab' re naq tqab'aanu li b'arwan naqaj. Rik'in li b'eleeb' eb' li rahilal a'in li kit'ane'k xb'een sa' xb'eeneb', li Qaawa' toj kixk'e xhoonaleb' re naq te'xyot' li xch'ooleb' ut te'xjal raj li xk'a'uxeb', te'xk'e reetal naq wank jun li Yos li yo chi b'oqok reheb' re naq te'kole'q chiru li rahilal li yo chi chalk anaqwan. Toja' naq laj Parahón kixtaqla xb'oqb'aleb' laj Moisés ut laj Aharón ut kixye reheb', Anaqwan ninnaw naq xinmaakob'k. Li Qaawa' a'an tiik xch'ool, a'ut laa'in ut lintenamit aj maako. Éxodo 9, 27. Us tana li xk'eeb'al reetal arin naq a' li Qaawa' a'an li nim xwankil sa' xb'een chixjunil, naqanaw naq laj Parahón moko yo ta chi xk'ulb'al li Qaawa' chi anchalil li xch'ool ut yo ta raj chi xjalb'al li xk'a'uxl chirix li risinkileb' li xtenamit li Qaawa' Yos aran Ejiipt. Xqil chaq chanru naq eb' li junjunq reheb' li rahilal naq ke'tiklaak xb'eenwa moko jwal kaweb' ta ut moko numtajenaq ta li yookeb' chi xrahob'tesinkil. Ab'anan sa' li xkahil toj sa' li xwaqil yo chi k'iik li xrahilaleb' ut yo chik chi xtoch'b'al naab'al li k'a'aq re ru, jo' naq xe'kamk li wakax, jo' naq xe'rahob'tesiik ajwi' eb' li poyanam rik'in li sankil xox. Ut eb' li oxib' chik rahilal jwal ra wi' chik li yookeb' chi xb'aanunkil, xb'aan naq yookeb' chi kamsiik winq jo'keb' ajwi' li xul, jo' ajwi' li rawimqeb'. Ut jo' naxye qe li capítulo 7, versículo 13, ab'an chirix chixjunil a'in chan laj Parahón jwal chik naq kixkawub'resi li xch'ool. Rub'elaj naq tixtaqla chaq li junjunq reheb' li rahilal, li Qaawa' Yos kixtaqla xyeeb'al re laj Parahón, kixye resilal re xb'aan naq maak'a' k'aru kix chi muqmu ta raj, kixye b'an resil re ut kiwank xhoonal jo' Jo' xyeeb'al ajwi' resilal reheb' li xtenamit li k'aru yo chi chalk sa' xb'eeneb'. Wi raj kixpaab', jalan raj chik chixjunil li k'aru kik'ulmank. At was wiitz'in, sa'eb' li qakutankil yookeb' ajwi' chi k'ulmank rahilal. Yooko rilb'al chanru naq yo chi numtaak li maa'usilal sa' xb'een li qaruuchich'och', xb'aan naq naqak'oxla naq ak re naq jo'kan yo chi k'ulmank. Ab'an chixjunil a'in yo chi xk'utb'al chiqu naq taanach'oq li xkab' k'ulunik li Qaawa' Dios. Chalk re xkawilal ajwi' li sa' xb'een li ruuchich'och', taxaq ab'an b'oqb'ilo re naq taqasik' li qakolb'al sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios. Li ruuchich'och' a'in ak xaqab'anb'il tojb'amaak sa' xb'een. Jo'kan naq aajel ru naq laa'at, laa'in taqakawresi qib' wi ink'a' naqaj tz'aqonk rik'in k'in li rahilal li taanach'oq chaq sa' xb'een a ruuchich'och' a'in. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun xamaan chik a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, wi li Dios jo'kan naraj taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.